السلام عليكم. Donc on continue avec la série d'exercices sur les amortissements. On arrive à l'exercice numéro 11. Donc l'énoncé de l'exercice est comme suit. Du bilan de fin d'exercice 2014 de l'entreprise Alpha, on vous communique les informations suivantes. Bâtiment à usage commercial 450 000 dirhams. Amortissement des constructions 27 000. Matériel de transport 180 000. Amortissement du matériel de transport 144 000 dirhams. Le bâtiment a été acquis au début du deuxième exercice. Il a été amorti linéairement de 2% l'année. Le compte matériel de transport est composé d'un seul véhicule acquis lors de la création de l'entreprise. Le 30-05-2015, le véhicule a été endommagé suite à un accident et cédé à un garagiste pour un montant de 10 000 dirhams à crédit. Aucune écriture comptable n'a été passée le jour de la cession. Travail à faire: déterminer la date de création de l'entreprise, déterminer le taux d'amortissement du véhicule sachant qu'il est amorti avec le système constant, présenter le tableau d'amortissement du véhicule, régulariser la cession du véhicule, calculer et enregistrer la dotation de 2015, présenter le tableau des immobilisations et le tableau des amortissements. Donc هنايا واحد l'exercice عطاونا فيه بطبيعة الحال، عطاونا un extrait ديال le bilan de fin d'exercice 2014 ديال هاد l'entreprise Alpha. عطاونا bâtiment à usage commercial فيه il présente un solde، غيكون bien sûr un solde débiteur ب 450,000 درهم، amortissement des constructions هاد le solde créditeur ب 27,000، matériel de transport 180,000، amortissement du matériel de transport 144,000. عطاونا بأنه هاد le bâtiment il a été acquis au début du deuxième exercice، يعني l'exercice الثاني ديال la société، و amorti linéairement 2% l'année. عطاونا بأنه le compte matériel de transport كيتكون من واحد le véhicule، فيه غير واحد le véhicule acquis lors de la création d'entreprise، خديناه الوقت باش درنا la création ديال l'entreprise، l'exercice الاول. Donc غنجيو la détermination de la date de création d'entreprise. بطبيعة الحال هنايا اش عطاونا؟ عطاونا بأنه la date de création de l'entreprise، هاد le bâtiment il a été acquis au deuxième exercice، il est amorti linéairement de 2%. غادي نجيو هنايا la date de création d'entreprise، عندنا ال cumul ديال ال bâtiment يساوي لنا valeur d'origine fois le taux fois M sur 12، ها هي fois M sur 12 qui est égal à 27 000 et qui est égal à 450 000 dirhams fois 2% fois M sur 12. 324 000 est égal à 9 000 M. M كتساوي لنا 324,000 مقسومة على 9000 كيساوي ليا 36 شهر. Donc la date d'acquisition du matériel est le 1-1-2012. De cela, on déduit que la date de création d'entreprise est le 1-1-2011. Une remarque, علاش خدمنا هنايا ب les bâtiments، ما خدمناش بال matériel de transport؟ ال matériel de transport عندنا ال cumul d'amortissement، عندنا la valeur d'origine، ولكن le problème ديالنا ما عندناش le taux. هنايا ما عندناش le taux ديالو. Donc حنايا اش درنا؟ خدمنا بطبيعة الحال خصنا نخدمو بسميتو ب les bâtiments، لحقاش ال bâtiment هنايا كاين عندنا ال cumul وكاين عندنا la valeur d'origine، كاين عندنا le taux، عندنا غا M sur 12. هاد M هي اللي خاصنا. Donc حنايا on a dégagé بانه هادو ils ont été acquis هادي واحد 3 سنين. Donc حنايا عطاونا بانه la date de création ديال l'entreprise، la date de création ديال l'entreprise هنايا، le bâtiment est acquis au début du deuxième exercice, il est amorti linéairement de 2%. وهنايا le compte matériel de transport est composé d'un seul véhicule acquis lors de la création de l'entreprise. Donc هنايا فاش رجعنا ب 36 شهور غادي ترجعنا le 1-1-2012، ومن هذه غادي نكتشفو وغادي on va déduire بانه la date de création d'entreprise le 1-1-2011. Donc on passe au deuxième exercice pour déterminer le taux d'amortissement du véhicule, sachant qu'il est amorti avec le système constant. Donc le taux d'amortissement du véhicule, le véhicule est acquis à la création de l'entreprise, c'est-à-dire le 1-1-2011. هنايا عرفنا la date de création ديال l'entreprise انطلاقا من ال question الاولى. Donc ممكن باش نحسبو بهاد العلاقه ال cumul ديال ال véhicule كيساوي لنا valeur d'origine fois le taux اللي خاصنا M sur 2 راه كاينه عندنا. Donc غنديرو 144,000 اللي عندنا في le bilan ديالنا اللي هو ال cumul d'amortissement، غنضرب كيساوي لينا 180,000 اللي هي la valeur d'origine ديال le véhicule، غنضربو في le taux في 48 على 12. 144 كتساوي 720، 144,000 كتساوي 720,000 t، donc t كتساوي 0.2 كتساوي 20%. Donc هذا elle est la durée ديالو، la durée est de 5 ans. Plan d'amortissement du matériel de transport. On nous demande ici d'établir le plan d'amortissement. Le plan d'amortissement, on a le système linéaire. Pour les années ou la base ou l'annuité, le cumul ou la VNA. Les années, on dit 5 ans. Pas, on dit 5 ans. حقاش بدينا من le 1-1-2011، داكشي علاش غنديرو هنا 5 ans. 180,000 la base d'amortissement اللي كتبقى ثابته بطبيعه الحال في ال système linéaire، كنضربو في 20% ديما 36 كيعطينا واحد l'annuité اللي هي fixe كل عام هي 36,000 درهم. Donc في العام الاول ال cumul هو 36,000 درهم، la VNA valeur d'origine moins ال cumul كيعطينا 144,000، ainsi de suite. 2012 نفس l'annuité، كنزيدو l'annuité ديال 2012 على ديال 2011 كيعطينا ال cumul 72,000، كناخدو ال valeur d'origine كنقصو منها ال cumul كيعطيني 108,000. وغاديين 2013 نفس الحاجة، كنجيو هنايا l'annuité كنزيدو على ال cumul ديال العام الفايت، كنجيو هنايا كنحسبو la valeur d'origine كنقصو منها ال cumul كيعطيني la VNA ديالنا. 2014 la même chose، كناخدو l'annuité ديال 2014 كنزيدوها على ال cumul ديال 2013 كيعطينا ال cumul ديال 2014. كنجيو هنايا كنحسبو la valeur d'origine كنقصو منها ال cumul d'amortissement كيعطيني 36,000 درهم. 2015 بطبيعة الحال كتجي كنحسب l'annuité ديالي كنزيدها على ال cumul ديال 2014 كيعطيني la valeur d'origine اللي هي 180,000. كنجي هنا كنحسبو la valeur d'origine كنقصو منها ال cumul d'amortissement، donc كيعطيني zéro. Donc le tableau ديالي راه مقاد ومزيان بهاد الطريقة، كنتأكدو بأنه راه مقاد. إلا خرج ليا هنايا في la VNA zéro وهنايا في ال cumul d'amortissement la valeur d'origine بطبيعة الحال. La régularisation de la cession، عندي le cumul ديال ال véhicule، يعني شحال دوزت عندي هاد ال véhicule دوز، كنديرو ال cumul ديالها، la valeur d'origine كنضربو في le taux في M sur 12 كيعطينا 180,000، كنضربو في 20% في 53 شهر على 12، لحقاش دوزت عندي 53 شهر من la date d'acquisition ديالها حتى النهار فاش درنا ليها la cession، كيعطيني 159,000. La VNA، خصنا نحسبو la VNA ديالنا، كتعطينا la valeur d'origine كنقصو منها ال cumul، donc la VNA كتساوي 180,000 كنقصو منها 159,000 كتعطيني 21,000، يعني هادي هي la valeur اللي بقات لينا في ال matériel de transport قبل ما يت amorta. كنحسبو la dotation complémentaire ديال 2015، ضروري خصنا نحسبو la dotation ديال 2015، لحقاش امتى درنا ليه la cession؟ Le 30/5/2015 تدارت la cession لهاد ال matériel le 30/5/2015، donc هاد la dotation هاد 5 شهور خصنا نحسبوها ضروري بطبيعة الحال. Le véhicule a été endommagé suite à un accident et cédé à un garagiste pour un montant de 10 000. 10 000 هي le montant de cession ديالو à crédit. Aucune écriture comptable n'a été passée par le jour de la cession. Pardon. On va faire نديرو حنايا Réglé par chèque. Donc كنحسبو la dotation complémentaire ديال 2015 كتعطينا 180,000، كنضربوها 20% في 5 شهور اللي دوز عندنا في 2015، 5 شهور ل 12 كيعطينا 15,000. كنجيو باش نديرو la cession، كنكونطابيليزيو بطبيعة الحال، كنديبيتيو la banque le montant cession اللي هو 10,000، كنكريديتيو produits cession des immobilisations corporelles 10,000. هنايا pardon راه il faut faire la date cession بطبيعة الحال ماشي au 31/12، هادو اللي غادي يدارو au 31/12/2015. كنجيو كنديرو la dotation complémentaire، كنديبيتيو 6193 DEA des immobilisations corporelles بال montant ديال la dotation complémentaire اللي حسبنا ديال 2015 اللي هي 15,000. كنجيو هنايا كنكريديتيو amortissement du matériel de transport ب le montant 15,000 la dotation complémentaire. Après كنديرو la sortie ديال ال matériel de transport كنحسبوها de cette façon، كنديبيتيو amortissement du matériel de transport 159,000. هنايا راه حسبناها هنايا في هاد la question هنايا باش حسبنا ال cumul. وكنديرو la VNA ديالنا، VNA des immobilisations corporelles cédées 21,000 حتى هي راه حسبناها. وكنديرو كنديبيتيو كنكريديتيو le compte matériel de transport ب la valeur d'origine اللي هي 180,000. من بعد la cinquième question, on va calculer et enregistrer la dotation ديال 2015. Pour le matériel de transport, il est déjà enregistré. هذا حسبنا لحقاش حسبنا لي la dotation complémentaire ديالو. Pour les constructions, dotation 2015 كتساوي لي 450,000، غادي نضربوها في 2% كتساوي 9,000 لحقاش اصلا حنا خدامين ب linéaire. Donc كنجي كنديبيتي le compte ديال des immobilisations corporelles ب 9000، وكنكريديتي le compte amortissement des constructions ب 9000 dotation 2015. من بعد on va établir le tableau des immobilisations et des amortissements. بالنسبة le tableau des immobilisations، عندي هنايا deux immobilisations corporelles, construction, matériel de transport. بالنسبة le matériel de les constructions, le montant brut début d'exercice 450,000، ما كانتش augmentation ما كانتش diminution، donc تيبقى ليا الاخر 450,000. بالنسبة لل matériel de transport كان في ال début d'exercice 180,000، ما كانتش augmentation وانما درنا واحد la cession ديال واحد le matériel de transport اللي عندنا مشى، هذا automatiquement نحيدوه، donc غيبقى عندي هنا zéro، ما بقاش عندي حتى matériel de transport في هاد le compte. Tableau des amortissements، كنجيو كنحطو les constructions, matériel de transport, cumul d'amortissement ديال début d'exercice من ال bilan ديالنا 27,000 هنايا. Les dotations ها هما 9000 درهم اللي la dotation ديال 2015. Cumul amortissement des immos cédés ما كانش عندي، ما درنا حتى cession، donc كيبقى كنديرو 27,000 كنزيدو عليها 9000 درهم كيعطينا 45,000. Cumul d'amortissement fin d'exercice، هذا هو ال cumul الجديد ديال au 31/12/2015، هذا هو ال cumul d'amortissement ديال les constructions ديالنا. كنجيو لل matériel de transport، cumul في début d'exercice كان عندي 144,000 درهم، la dotation ديال 2015 هي 15,000 درهم، cumul d'amortissement des éléments cédés هو 159,000 درهم. هذا علاش؟ لحقاش درنا la cession، donc غادي نحسبو ال cumul d'amortissement ديالنا اللي هو 144,000 زائد 15,000 غادي يعطينا هذا، لحقاش هذا عندي غير un seul matériel. الا ما كانش عندي un seul matériel، كان عندي جوج ولا ثلاثه، كنحسبو فقط اش غادي نحسبو؟ غادي نحسبو ال cumul d'amortissement من la date d'acquisition حتى la date de cession، هو اللي غادي يكون هنايا بطبيعه الحال. Donc هنا كيعطيني 159,000، هذا هو ال cumul d'amortissement ديالي. Donc cumul d'amortissement fin d'exercice zéro، ما غاديش يكون عندي لحقاش هذا ال matériel de transport خرجناه من le bilan ديالنا وخرجناه من l'actif ديالنا, le patrimoine ديالنا. Donc j'espère bien que vous avez très bien assimilé et compris هاد l'exercice. و je vous laisse, إن شاء الله, jusqu'à un autre exercice.